Naka, bula vinaka, qo ga na matasere na Voqa kei Valenisau. Cavutu mai na koro vakaturaga o Valenisau, Wailevu West, mai Cakaudrove. Vinaka, na karua ni sere keitou na laga tiko ena siga nikua na italanoa ni sere ga kei Meri Seini. Ka ni sere rogo levu ni sa rawa ni dau rogoca tiko ena retio. Talanoa kei dua na tavalequ tiko beka mai Vanua Levu. Tatu vei iko na sere qo vei Kolai Rayabo. Kila ni cici niu sere tiko mai Botu ni Toba mai Nasinu. Sere qo me nomuni. Vakatale ga vei kemuni dau ni veitokoni. Sere qo me nomuni. Ena Viti FM, vosa na wa, qaqana dina. Vinaka, kevaka ni via fakawela, au veisureti vei kemuni, ni fakawela mai. Dola tu qo, text ga mai na VKV 176. Ena veitokoni Digicel, vinaka vakalevu. Kauagu ilecavi na gauna koya, niu nanuma lesu, tu i mositi au, veilecayaki na noqu bula, niu bikai ena galili. Tolu na yabaki au tiloma tu, nomu vosa vei au mai watiqu ga. Veilecayaki na noqu bula, niu bikai ena galili. Mere Seini, mo lesu mai, mo lesu mai, niu kavoro tu. Au gadrevi iko, sa noqu lewa, mo lesu mai. Vuqa tu na rosi e loma i Labasa, matamu Seini, tagu lecava, loloma veikarua, mu vakamau, moce isa noqu itawa. Mere Seini, mo lesu mai, mo lesu mai, niu kavoro tu. Au gadrevi iko, sa noqu lewa, mo lesu mai. Mere Seini, mo lesu mai, mo lesu mai, niu kavoro tu. Au gadrevi iko, sa noqu lewa, mo lesu mai. Au gadrevi iko, sa noqu lewa, mo lesu mai. Au gadrevi iko, sa noqu lewa, mo lesu mai. Naka.